Witajcie serwer k częstniejszej nowej lekcji. Często chcę pokazać, jak możecie wasze wideo z DaVinci Resolve przycisać. DaVinci Resolve możecie osiągnąć na tej DaVinci Resolve 16 od blackmagicdesign.com bo dajcie tam jeszcze przykazam przyjąć, a potem sobie jeszcze instalować. Když si to instalovali, tak możecie jetzt po Windows na ten lub otworzyć, ale Resolve wstać. Poprvé raza to švec mohu slyšet traje postartowana. Pole prvná raza bude do tak vypadáš. Môžete celé na New Project wrócić, po nim menadać mój video na przykład. A potom môžete celé also nic na nastrojić, to mohu skomplikowane na započatku pada teda sam podepku. Po mediam môžete okašať, že praktico medien change. Ja mam ju że jeden radar, który jest zawszyptowany. To są niektóre po obrazy, a jeden audio. A potem możecie dosyć to używać, możecie szym markirować, a ją nucić. Możecie tu używać, jak widzicie, doszło na edit, czyli reka. Edit reka, który już edytuje. Wtedy to jest audio a video linki, ale dosyć audio i video nucić, to jest sind Audio und Video, also Video ist der Obraz oder Video, ja. Audio ist Audio, ja. Możecie jetzt na nutzchange. Audio ist succes. Tu widzicie, że to okachange, to jest szecjo w audio bądź. Da jetzt linki to jest wyższy. To są niektóre dwa obrazy, na przykład macie, pan widzicie, że te badge pokazane, ale też już mam moje na SIK, szynsteo. To normalne. Dokiż to jest szeroka, jako prynę pokazane. Niekedy niszą nic paskama. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Und słyszycie, że Jule, ja to nie to opowiadał, że możemy niekedy przycisać. Prawie teraz są ci wotryski. Gdyż chcemy to nucić, to mamy tu na nastroj. Tu możecie dieses B dostać. Und da jedziesz tu mitkliknąć, a nie widzicie. Gdyż zase tu to sobie uzwolicie. Mamy dwa dziele. Ale już mamy niekie joszent, bo to tam mamy dziele. Gdzieś mamy junucjamy. Mamy jeszcze dwa dziele. Voll cool. Niekie, to są jule po niektórych obrazach czynsz, możemy brać, że to patch. To mamy paskać. Das ist immer welcher Menschen, da man Jule change, a welcher Menschen change. 4, 5, 6. Jule, bitte. Patch. Jak będziemy te patchy używać? Jule, możemy z tym Jule te patch uzyskać. Jak ma jeszcze patch. Ale już ma dalnikę, jeden spalczany ma na no linku, bo możemy brać S za solo, a jak ma jeszcze coś ma. A, to jest jeszcze fajne. Dungeon. A pan zamiast tej tundele, a nie możemy to służyć. Patch, genau. I możemy to teraz auch change. Tak, nie możemy brać. Na nich ma te patch. Te patch możemy sobie najpierw na drugi change, tak sobie to widzimy. A nie możemy sobie tu kracać. Za przyciana. A możemy całe na U nucić. Tu drüben kannst du zasadać, a z Steuerung X nucić. Jak widzimy, co potem jest ten patch praj, potem ten patch te widzi. To możemy niektóre się złączyć. Sydam, obszycić. One. To jest jedna. To jedna. Change, grad uzwolić, cijać, włączyć, a jedna nutka. So, niech my widzimy. Niech musimy się brać. Der SLK, to tam ma 4 obrazy. 4 pismiki. I musimy to po te 4 brać. Cylinder tu uzwolić. Po te 4
Radio lepszać. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 naczynać. Cina. Więc słyszy? Potem cinacz? Takie cinacz. To doch von Schwabus Horridger. A niech może eine obrazy annehmen, niech może cyle normalne tytuły zacząć. Zatem da ma jo w tej boxy. Jole na Toolbox Watching, a na Titles. A niech da cyle lepsze programmirowane, ale możemy sobie cyle normalny tekst. Tu hinczanemo. Włoży to co odcinasz. A najpierw jowacjamy cyle zade. A najpierw możemy jolem, to jest inspektor. I możemy niektóre shop badaczka już chcemy. Na przykład ten miano, to jest cinasz. Pan jole kajke pismo, hač to toste, kajka baba, kajka Łukasz. Cista. A jeszcze możemy. A niektóre takie keyframes. Keyframes taka, so możemy w czasownikach to było so możemy w szlakowych czasownikach jole animirować prawie niekomu. I keyframe to są to, że nie na video, najpierw cel normal tekst, ale może to na video, możemy się postawić, że to a te pozycje wierczyć, a potem możemy jole za każde kajkosze dawać takie 4 różki. Tu możesz odwrócić, a potem sobie tak miano keyframe stworzy. A pomożesz jole, gdyż to jole tak Horridger może nie nauczyć, a szent ma to nie uzwolić. Jen dalej, a potem na przykład jene 2. Ale nie szent ma jene 1. Co? A jak widzicie? To jest to potem nacz, tak Horridger. To rane. Co ważne, że składować. To schon jeszcze schon menadali, nie menadać, ale to jest to niekie, może to niekie z tymi tamami obrazami też czynić, jedenfalls si tam obrazy pytać, oder używać takie tytuły, to są też lekko przeprogramowane, ale ja już niekie na deliver. Możecie sobie począć sicher na YouTube, ale tak niż to wozją nic, ale to nie było. Bo mówię najpierw na meno, mój video, potem myślę, że już to by to składane, to znamy mój Jura, potem celowany ten format, to znamy schätze, typ MP4, a nie możecie już kwalitu brać, ale to nie jest tak relevantne. Celujemy na Add Render Queue, a Start Render. Gdyż to tu gotowa, pomożecie tam, gdzieś wasz video macie, możecie tu nucić, to, a si oglądać. O, to jest rano. Ja sobie nadzieję, że sobie ten video lubił, a że przyjemna raza.